tab tom kawm ntawv ntshe nyob rau li mos plaub ntawd ntag. Lub sij hawm ntawd yus tab tom tias me nyuam hluas nraug ncim ncua. Ua cas xyoo ntawd kuv txawm pom ib tug me nyuam hluas nkauj, nws yog hluas nkauj Hmoob Xyooj. Hais txog qhov zoo nkauj xwb ces kuj tsis luaj twg tiam sis ntxim ntxim hlub tas zog. Mas thaum ntawd kuv yeej tham kuv ib tug hluas nkauj lawm thiab, tiam sis thaum yus tseem yau yau ntawd ces hais txog txoj kev tham hluas nkauj tham hluas nraug mas niaj hmo mus zaum sib zov, mus zaum sib plhws, zaum sib ntsia xwb. Mus zaum mus nrog hluas nkauj nyob, mus zaum ib leeg lub tog, mas nqa maib mev mus ntsuas tib si, npav nyob li 2 mev 5 2 mev 5 ntawm hluas nkauj xwb tej zaug. Nyob sib deb dhau lawm ces hluas nkauj hais lus tuaj yus twb tsis tshua hnov, tsis paub hais tias xyov hluas nkauj hais dab tsi thiab, txaj txaj muag ces hais yau yau tas zog xwb. Ces yus twb tsis paub hais tias hluas nkauj hais dab tsi, los yus txaj txaj muag nug rov qab ces yus cia li teb hais tias wm no lawm xwb. Tsis kav mus nrog hluas nkauj nyob mus tham hluas nkauj li ntawd xwb los mas muaj muaj siab tas zog. Thaum ntawd yus los tseem me tseem txom nyem thiab tsis muaj tsheb caij li lauj. Mus tham hluas nkauj mus ko taw li 30 nas this los yus thiab yus ib pab phooj ywg ces yeej niaj hmo niaj hmo mus ko taw mus tham hluas nkauj, ib tag hmo mam rov qab los tsev. Ces ua cas xyoo ntawd kuv txawm pom ib tug nyuam hluas nkauj, peb kawm mos plaub ces lawv txawm kawm nyob rau mos peb. Mas ua ntej ntawd kuv muaj ib tug phooj ywg, nws yog xeem Hmoob Lauj tib yam kuv thiab, nws ho mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau qib mos peb ntawd thiab. Ces nws txawm yaum yaum kuv wb mus saib saib tham tham, ces kuv txawm mus pom nws tus phooj ywg ntawd. Nws tus phooj ywg ntawd mas lub npe hu tias Sua no. Kuv pom dheev xwb ab, ua cas yuav raug kuv siab ua luaj, kuv yuav nyiam ua luaj li thiab tiag. Tiam sis kuv tsis muaj cuab kav tham thiab lauj, vim ua ntej no kuv yeej paub hais tias kuv ib tug qub phooj ywg twb keev mus tham tus hluas nkauj ntawd ua ntej ib xyoos lawm, tiam sis tus hluas nkauj ntawd thaum kawg muab kuv tus phooj ywg ntawd tso ces ua nws kuv tus phooj ywg mas quaj vwm loj vwm leg pem tsev kawm thiab no ntag. Tiam sis tus phooj ywg ntawd thiab kuv wb no mas kuj tsis sib swm pes tsawg, pom hais tias sib paub dog dig no xwb. Ces kuv kuj keev cai, kuj ntshai tias nyob tsam tus hluas nkauj no yog tus phooj ywg tod tus qub hluas nkauj, es yus mus tham lawv muaj kev tu siab rau yus lauj. Ces kuv nyiam nyiam tas zog, tab sis kuv kuj tsis muaj peev xwm mus tham thiab. Ces kuv yeej tsis tau qhia rau leej twg tias kuv nyiam nws li. Nyob thiab nyob lauj, tab nyiag ntsia nyiag nyiam xwb. Thaum no ntawd ib ntus tom qab los, ces kuv tus phooj ywg Hmoob Lauj uas kuv hais tias tham kuv tus hluas nkauj Sua ntawd tus phooj ywg, nws kuj ho nyiam thiab, tiam sis nws ho tsis nyiam heev npaum kuv nyiam, nws nyiam tsis tsawg xwb. Ces nws txawm coj wb mus tham, wb mus nrog nws nyob. Ces tus hluas nkauj ntawd yeej tsis swm kuv tus phooj ywg. Mus txog ntua ces nkawd yeej mus zaum sib sib ze, tus hluas nkauj ntawd yeej tuaj tuav nkaus kuv tus phooj ywg tej me xub pwg, qawm lias tej me caj dab, npuaj tej niag teb rau kuv niag phooj ywg. Nkawd sib tham luag ntxhawv ntxhi, yus txaj txaj muag, yus zaum puag tom tej vaum vias no ntsia tuaj mus xwb. Tab sis kuv tus phooj ywg ntawd nws mus tham tau ob hmos kiag xwb, ces nws hais rau kuv tias, Ub, tus hluas nkauj no zoo nkaus li kuv tsis tshua nyiam thiab, nws yog kuv tus hluas nkauj tus phooj ywg xwb ces kuv tsis tham. Ces nws txawm rov qab mus tham nws tus hluas nkauj qub lawm. Kuv tos tos nyiag nyiag ntsia, tej thaum peb kuj mus mus ua si ua ke thiab, kuj tau siab hais lus nyuag ua dog ua dig xwb. Ces peb nyob nyob los txog ntua rau lub caij noj peb caug lauj. Muaj ib hnub ces peb txawm mus ncaws npas los, ces peb muaj yeej ntag peb txawm coj los xab loos. Peb los xab loos ces qaug npias tuaj mus lauj cov phooj ywg. Peb haj cas hais tib co muaj plhus ntxig tias peb pab phooj ywg sib koom siab, pab phooj ywg sib hlub no mas peb yuav tsum tau qhia peb cov hluas nkauj, tsis hais cov peb tham los yog cov peb nyiam los sawv daws paub ua ke, mas kom lawv thiaj li tsis mus tham koj tus, koj thiaj tsis mus tham kuv tus li no, mas peb cov phooj ywg thiaj li tsis muaj kev sib chim na. Ces txawm maj mam nug ib tug zuj zus tuaj mus ntag lauj, hais tias koj nyiam tus hluas nkauj twg qhia los soj. Thaum ntawd ces qhia qhia los txog, peb muaj ib tug kwv tij, mas nws hnub nyoog yau dua kuv thiab kuv tus phooj ywg ntawd. Nws txawm mus hais tias kuv txawm nyiam tus hluas nkauj no na, tus hluas nkauj no mas kuv nyiam los ntev thiab kuv xav tau nws, xav nrog nws pw, mas nej cov phooj ywg txhob tham. Tiam sis nws tsis paub lauj, tus hluas nkauj ntawd ces twb yog kuv tus phooj ywg Hmoob Lauj ntawd, tus hluas nkauj nkawd twb sib tham los tau ob hlis no lawm lauj. Ces kuv ntsia kuv tus phooj ywg ntawd ntsej muag twb nphob kiag lawm lauj. Tiam sis nws kuj yog tus neeg siab ntev thiab neeg nkag siab, tsis xav rhuav phooj ywg ntsej muag, ces nws kuj uv. Thaum los txog nws zeeg ces nws cia li hais tias, hluas nkauj mas kuv nyiam coob tiam sis mas tsis paub xyov lawv puas nyiam yus, ces nej kav tsij mus tham kom tas seb seem tus twg kuv mam li mus tham tus ntawd xwb. Kuv niag phooj ywg ntawd nws txawm hais li ntawd xwb, kuv ntsia kiag xwb kuv paub tias lawv cab nws tus hluas nkauj lawm mas tej zaum nws thiaj li tsis hais xwb ntag. Mas lawv tsis muaj leej twg paub hais tias kuv tus phooj ywg no twb tham tus hluas nkauj uas tus phooj ywg sab tod hais lawm. Nws tsis paub mas nws haj cas hais tias tus hluas nkauj ntawd mas pob tw loj npaum ub npaum no, yog nws tau mas ntshe yuav haib npaum tod npaum tid. Piav txog tej qho liam liam xwb ces kuv ntsia kuv tus phooj ywg ntsej muag txawm liab zus liab zus. Ces kuv thiaj hais rau tus kwv tij sab tid tias npawg, twb tsis tau tham tiam sis hais li mus koj puas tau tham mas? Ua zoo lawm yog lawm, Tus hluas nraug ntawd muaj tswv lawm ho txawm hais ua dog dig nyob tsam lawv hnov ces phooj ywg muaj kev sib tu siab. Peb txawm sib tso dag sib tso dag, ces thaum los txog kuv zeeg ces kuv txawm cab kiag tus hluas nkauj Sua xeem Xyooj ntawd ntag, hais tias tus hluas nkauj Sua no mas kuv nyiam lawm na, seb nej puas muaj leej twg nyiam. Yog muaj leej twg nyiam thiab no ces hais los, ho yog tsis muaj leej twg nyiam ces kuv nyiam lawm ntag lauj. Kuv nyiam lawm ces peb cov phooj ywg txwv tsis muaj leej twg tham li lawm. Ho yog lawv kuj tuaj tham ces peb xuas nws kev mus ntaus xwb ntag. Thaum ntawd nyuam qhuav loj thiab mas haj cav hawj npas lub ntaus xwb. Ces txij ntua ntawd los ces peb kuj rov qab nyias mus nyias thiab, tiam sis peb cov phooj ywg ces yeej paub tias kuv nyiam tus hluas nkauj ntawd lawm ces tsis muaj leej twg muaj cuab kav yuav mus tham li. Cov phooj ywg los plhom plhom moj thiab mas lawv haj cav nrhiav ua kaj kom kuv tau nrog tus hluas nkauj Sua ntawd hais lus. Tshwj xeeb tshaj plaws mas kuv tus phooj ywg Hmoob Lauj uas kuv hais ntawd, phooj ywg ntawd mas nws lub npe hu tias Koob. Ces Koob wb los yog tib xeem, ob lub tsev los nyob sib npuab daws thiab. Ob tug hluas nkauj los kuj yog tib xeem, tiam sis nkawd nyob sib deb. Tab sis nkawd ho yog phooj ywg kawm tib chav, wb los yog phooj ywg kawm tib chav thiab. Ces muaj ib zaug peb cov phooj ywg txawm sib yaum mus noj ntses lauj. Ces thaum ntawd kuv tus phooj ywg Koob thiaj li nrhiav ua kaj tau kuv tau mus thauj tus hluas nkauj ntawd ntag. Peb twb tsis muaj nyiaj twb tsis muaj tsheb, tiam sis kuv tus phooj ywg mas pab kuv tshaj plaws nws tias, Npawg, yog koj nyiam tus hluas nkauj npaum ko tiag lawm ces kuv muaj ob lub tsheb na, tsis yog kuv ob lub os. Tag nrho ob lub mas yog kuv cov aib lawv ob lub xwb, tiam sis hnub no ces kuv cav phij xej rau wb mas mus hais kuv cov aib es tseg ob lub tsheb ntawd ib lub rau kuv ib lub rau koj, wb thauj ob tug hluas nkauj peb mus noj ntses. Kuv yeej tsis muaj nyiaj thiab kuv tus phooj ywg sam roj tag nrho ib puas tsav yam. Peb mus noj ntses, tej khoom noj khoom haus tej, ces yeej yog kuv tus phooj ywg ntawd yog tus them khe peb tag nrho xwb. Ho thaum ntawd Koob thiab Koob tus hluas nkauj ntawd yeej sib nyiam kawg tab sis tsis tau sib swm thiab mas tseem txaj txaj muag tas zog. Txij ntua zaum ntawd los peb mus noj ntses ntawd los ces kuv tau thauj kuv tus hluas nkauj Sua, kuv tau nrog nws tham hais tias nws puas muaj hluas nraug, nws kuj tias nws tsis muaj thiab. Sib tham sib tham ces kuv txawm hais tias ib chim kuv tuaj nrog koj nyob koj puas kam? Nws hais rau kuv tias, Nej mam lam dag peb xwb, peb twb paub nej muaj hluas nkauj zoo zoo lawm, nej lam tuaj dag peb xwb. Kuv tias, Ntuj, nim muaj muaj qhov twg na, yog peb muaj hluas nkauj zoo ces tej hnub tseem ceeb tuaj mus ua si li no ces peb hais tsis thauj peb tus hluas nkauj lawm los mas, ntshe nej tsis nyiam peb nej lam hais li ko xwb. Ces nws txawm hais tias nyiam thiab, txawm pib tham muaj siab muaj siab tsawv lawm ntag lauj. Tham thiab tham ib pliag ces yus los yog niag kheev kheev tham lus tas zog thiab. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Kav liam mas yom, txawm nej muaj hluas nkauj thiab tsis muaj los tham kiag xwb, nej twb tsis tau yuav poj niam, es twb tsis yog peb tuaj tham nej, nej tuaj tham peb xwb ces peb naj thij tham xwb, peb yeej tsis txhaum li no ntag lauj. Nws hais li ntawd ces kuv saib cas yuav qhaub kuv xab tais luaj. Twb txawm tau loo ntag ib chim tsaus ntuj kiag xwb, kuv tus phooj ywg twb tsis tau noj mov, kuv ces twb los npaj zog zog, da dej zov plaub hau tib si npws loo, yuav kiag cov khe xi npij coj los tov kiag rau ib co yawm muab sib pleev sib txuas tsuag tsuag pleev kiag plaub hau dawb paug, muab zuag ntsis kiag npws loo rov qab rau nraum xub qwb, hnav zoj khaub ncaws zoo nraug ntxiag, rau kiag sab khau khiab dawb. Mas nyob rau peb txheej ntawd mas cov khau khiab dawb uas me me hnyav hnyav ntawd es ib txhais 30 tawm txhiab kij ntawd mas nyob rau peb lub zos mas tseem nrov kawg na. Leej twg rau cov khau khiab ntawd mas zoo nraug tshaj plaws li, cov hluas mas nyiam nyiam rau tas zog. Yus yuav tau los txog mas yus muab chais coj los muab sab khau khiab ntawd kos hlais ua lwj ua liam ua ntaj ua nyuam Hmoob sau ntawv ua lwj ua liam sau ais lawv yus los muaj li. Ces mam li muab rau. Kuv rau kiag kuv sab khau khiab dawb, kuv txawm mus txhuam hniav kiag, txhuam tag nrho ib lwm yaug kiag ncauj nti nrov phib pov tseg. Los ua pa kiag hnia kiag thiab, zoo nkaus li tsis tau maj ncaim thiab. Ua pa tseem muaj cov tsw quav hnia thiab, tsis tau thiab ntag, rov qab mus txhuam kiag lwm ntxiv. Muab kiag lub tshuaj txhuam hniav paim kiag puv nkaus niag pa txhuam hniav ntawd muab txhuam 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 tag nrho lwm thiab ob, yaug ncauj kiag nti kiag nrov phib pov tseg tag nrho. Tseem paim kiag ib qho pleev kiag kuv tus ntiv tes pov kiag rau tom qhov ncauj, muab npuav zoo nkaus li yus noj qhob noom npuav kom tsw tshuaj txhuam hniav ntxiag tsw qab ntxiag thiab ntag. Muab xav los txog thaum ntawd mas npab nauj kawg nkaus li. Ces kuv txawm tuaj rau tim kuv tus phooj ywg tias hmo no wb mus tham hluas nkauj ntag lauj, pom tas kuv teem tau lawm. Mas kuv yeej paub hais tias kuv tus phooj ywg tus hluas nkauj mas nws nyob nws ib lub zos, yeej yog tib lub zos loj loj tag nrho xwb, tiam sis hauv plawv zos ces lawv muab faib ua ob peb pab ob peb pawg los yog ob peb lub npe hu lawm. Ces kuv tus hluas nkauj nws nyob nws ib qho, kuv tus phooj ywg tus nws nyob nws ib qho. Tiam sis muab hais los nws siab zoo kawg thiab nws xam kev phooj ywg loj kawg nkaus li. Nws tias, Kuv twb tsis tau noj hmo. Ua li no, koj twb npaj tau lawm ces cia kuv xa koj mus tham koj tus ua ntej tso, kuv mam rov qab los noj hmo kuv mam mus tham kuv tus. Ces ib chim yog tias koj yuav los no lauj koj hu xov tooj rau kuv, kuv mam rov qab tuaj tos koj. Kuv tias ua li ntawd kiag. Nws thiaj li muab nws lub tsheb xa kuv teb nrov rig txog ntua rau tim kuv tus hluas nkauj. Mus txog ntua ces nws yog tus mus tsa ntag, mas nws swm tus hluas nkauj dua kuv swm thiab. Nws mus txog ntua xwb ces nws twb mus nyob kiag ntawm qhov rooj, hoov kiag taub hau nkag plho rau hauv lawv lub tsev, mus hu hu tus hluas nkauj ntawd ces nws tawm plaws tuaj. Ces kuv tus phooj ywg Koob no txawm tias, hmo no kuv coj Vaj tuaj nrog koj nyob na, koj puas khoom nrog Vaj nyob ib pliag? Ces nws txawm hais rau kuv tias, kuv twb tsis tau dag dej, kuv tas kuv lam tso dag li ntawd xwb, xyov hmo no kuv puas khoom mas. Thaum no ces yus nyiam nyiam thiab yus txawm pib txaj muag lawm. Tiam sis kuv niag phooj ywg no muab muab peev xwm tas zog ces nws txawm tias, txhob hais li ko mas, lawv tej pom xeeb coj tuaj txog no tseem tias xyov puas khoom, cia li khoom kiag xwb os, thiab yog tsis tau da dej tsis tau noj hmo los mas mam npaj.